Так, чэ, үтүө күнүнэн аҕалыахайын. Үтүө күнүнэн мин аатым Людмила Габышева диэн. Төрдүн икки саастаахпын, икки оҕолоохпун. Бэйэм былаана туохха институт биология үлэлээбитим 20 сыл буолар. Уонна наар наукаҕа үлэлиибин. Бэйэм БГФ-ны бүтэрбитим биолого-географическай факультет экология кафедратын. Уонна бу ытын аспирантураны ыйын бүтэрэн бараммын бу наар наукаҕа үлэлии сылдьабын сөп. Билигин да үлэлиибин. Үлэбин кытта тэҥҥэ бу нанобальзамынан дьарыктанабын. Так, уонна 27 ааспар Приветтерин, киирэн, киирэн истин. 27 ааспар кандидатскай диссертациябын защиталаабытым. Онно кандидат биологических наук степеннээхпин. Туохтары үөрэтэбин? Ойуур үүнээйилэрин уонна баһаар буолбут сирдэрин ойуурдары, хахайын ойуурдарын уопсайынан үөрэтэбин сөп. Уонна ону таһынан отто арааһынай ити проектар, арааһынай ити АВОС иһин улахан проектар ити Роснефть ол-бу туохтарга игин үлэлэһэбин. Оннук 20 сыл буолла үлэлээбитим. Онтон бу сетевойга хайдах кэлбитим диир буоллаххына, уопсайынан туохтар наука үлэһиттэрэ наһаа скептик дьоннор сөп. Кинилэр баат игин диэни сетевой компания игин диэни вообще признавайдаабаттар. Оттон мин буоллаҕына хайдах манна кэлбит бу хата доруобуйаҕа доруобуйам мөлтөөн манна кэлбитим. Уонна туох диэххэ сөбүй 2014 сыллаахха бастакы сетевойбар кэлбитим. Ол буоллаҕына тибетскэй медицина этэ. Онно доруобуйам оттон уопсайынан наһаа сайын аайы үс ыйы быһа наар палаткаҕа утуйан, саха сирин биир гына кэрийбитим экспедицияны. Поле диэн ааттыыбыт, поляҕа наар сылдьар этим. Уонна сайыны быһа палаткаҕа утуйан, тыбыс-тымныы ууга хаарга сөтүөлээн, уунан тараанан, оннук сылдьан отто доруобуйам дэлби мөлтөөбүтэ. Уонна аллергия, астма, сүрэҕим иһин дэлби мөлтөөн, приобретенный порок сердца диэн туруорбуттара. Ол оннук хайааммын кэнники экспедиция уже сылдьыбат буолбутум. 2000 бүтэһигин хаамыы ыраах экспедициябар Тиксиигэ сылдьыбытым, онно 2009 сыллаахха ол. Уонна өр баайы сылдьыбатаҕым, потому что доруобуйам аттым мөлтөөтөҕө дии. Ол иһин былаан, атын наар балыыһа, конечно, балыыһаны наһаа итэҕэйэр этим, балыыһаҕа наар көрдөрөр этим. Уонна аҕыс сылы быһа оннук эмтэнэ сатааммын, ый аайы наар били сүрэх систиэмэтэ, укуола бөҕөтө ылар этим. Онтон аны буоллаҕына балыыһа сылга хаста эмит сытааччыбын. Урут сөп. Хотя билин көрдөххө сүөпээ курдукпун даҕаны урут наһаа ыалдьар этим. Наһаа эрэйдэнэр этим. Үлэбэр кэлэн бараммын до обеда нэһиилэ сылдьар этим. Онтон эбиэттэн киэһэ уже обед буолла даҕаны олоппосторбун холбооммун онно сытаммын сынньанар этим. Оччо энергия туһуох этим. Онтон дьиэбиттэн киэһэ үлэбит үлэбиттэн дьэ дьиэбэр кэлээччибин нэһиилэ диэбит курдук. Онно кэлэн баран мин эмиэ сытабын, сынньанан бараммын дьэ биирдэ аспын иһэн астыыр этим. Вот оннук. Ол иһин буллаҕына это балыыһаҕа наһаа хайаан бараммын кэнники бырааһым терапия бырааһым янцы балыыһатыгар көрдөрөр этим, аны янцы бырааһа буллаҕына кэнники наар симулянка диэн ааттыы буолбута үһү. Ол иһин разочаровайся буоламмын кэлэйэммин уже наар атыны көрдүүр этим. Уонна оннук хайааммын то мануальнай терапия терапия булбутум. Уонна ити бааттар көмөлөрүнэн то ол тибетскэй медицина бааттарынан көмөтүнэн хайаабытым. Туһаммытым онно. Уонна то икки сыл онно тибетскэй бааттарынан дьарыктаммытым. Онтон сыаната ыарахан баайта ол иһин буоллаҕына тохтоон хаалбытым. Онто да ыарахан уонна маркетина ыарахан этэ эмиэ ол иһин тохтообутум. Уонна буоллаҕына иһин биэр үлэбэр үлэлии сырыттаҕым дии. Онон киһи киһиэхэ любой киһиэхэ харчы наада ол иһин били иһин биир харчы хайааммын сетевойдаатаҕым дии сетевой бизнеһинэн дьарыктаммытым онно үһү. Ол быыһыгар буоллаҕына ипотека айын бөҕөтө төлүүгүн, ол иһин харчы наада, оҕолор улаатан иһэллэр. Ол иһин даже түөрт сиргэ тэҥинэн үлэлиир этим. Арыый да буолан бараммын үлэ бэйэм үлэбэр институкка ол сетевойдуубун уонна өссө ЕГСХ-ҕа уонна туохха ЕГУ-га преподтыыр этим. Ону кыра кыыһым даже ыйытар этэ биирдэ «Мама, аты эн өссө бэһис үлэ ылбаккын даа?» дии-дии. Ону «Мама, бэһис үлэ ыллаҕына олохтоохтор буллаа иһиргэ диибин» дии-диибин оннук үлэлиир этим һэ. Вот уонна Былырыын бу туохха Global Train компанияҕа былырыын февраль ый ортото миигин ким Ньургуйаана Кононова ыҥырбыта. Мин спонсорым, подругам былырыын ол 15 сыллаахха астыыр компанияҕа дьоммут билсибиппит, ол иннинэ билбэт этим мин кинини. Хотя былаана землячкаларбыт аттынааҕы дэриэбинэлэртэн олоробут ээ сылдьабыт сөп. Уонна кэнники өтө билсибиппит бу былырыын билбиппит олохтоон аймахтыы буола ааллыбыт. Эбээлэрбит Вахабовтар туохтар эбит аймахтыылар буолан таххыбыттар эһэ. Уонна Ньургуйаана как раз ровно лекциям бириэмэтигэр ыҥырбыта Эрийбитэ уонна «Люда, тема баар» диэбитэ. Ону мин хапсабар түргэн баайытык ол лиэксийэбин бүтэрэн бараммын хайаабытым. Ньургуйаана сүүрэн кэллэҕим дии. Уонна оннук бу Global Trend компанияҕа киирэн хаалбытым. Ото киирээһиним диэн оттон эмиэ бэйэтэ туох аҥарда суох харчыга эрэ диэн буолбатах, эмиэ доруобуйаҕа кэллэҕим дии в основном. Потому что ол бэйэм да доруобуйабын дальше көннөрүнүөхпүн наада. Уонна аҕам эһээбит бастакы группалаах инбэлиит. Кини буоллаҕына туох Москва баттаппыта 2014 сыллаахха. Уонна өлө оспут олох. Уонна кэнники буоллаҕына инсуллаабыта. Инсула ытылан иһэр буоллаҕа инсуллаабыт киһи хайдах буолара биллэр. Вот ону онкобун иин эмтээрибин ол киирбитим сөп. Уонна аты мин Ньургаанаан наһаа махтанабын, потому что миигин в числе первых ыҥырбытыгар. Уонна үчүгэй баайы компанияҕа киирэммин бу сыл сылтан отто үлэлии сылдьабыт. Командабыт наһаа үчүгэй, бары эйэлээх баайабыт, эйэҕэс баай дьоннору кытта билсэн, Халааччыбыт Александра Заровняева киниэхэ эмиэ наһаа махтанабын. Саха сиригэр аҕалбыт Наталья Слепцоваҕа эмиэ наһаа махтанабын. Барыбытын наһаа бары наһаа уже эйэлээх туох буолан урут уруккаттан билсэр дьон курдуктарбыт сөп. Үчүгэй баайы. Уонна Аты бу былырыыҥҥыттан Наана бальзамынан дьарыктанабын диэтим дии. Билин командабар буоллаҕына түөрт аҥаар тыһыынча киһи баар буолла. Түөрт аҥаар тыһыынча киһи баар буол партнер. Онтон ол барыта мин тугум буолбатах. Потому что команда диэн Дьон дьон дьоно буоллаҕа дии. Холобура, мин бэйэм хас эрэ киһини ыҥырабын, ол дьоннор эмиэ атын дьоннору ыҥыраллар. Бары бэйэ-бэйэбитигэр холобура доруобуйаны баҕарар киһи ол дьоннору ыҥырар буоллаҕа дии. Бэйэлэрин аймахтарын, табаарыстарын, билэр дьоннорун ыҥыртыыр. Олор туһунаннар эмиэ бу биһиги холобура доруобуйабытын дьоннорбут, билэр дьоннорбут доруобуйалара көнөрүгэр көмөлөһүөх буоллаҕа дии. Эп ото основной үлэбит оннук. Дьон доруобуйата көнөрүгэр көмөлөһүү диэн. Э? Уонна билигин ото серебряный директор диэн статуска сылдьабын. Туох онно буллаҕына биэс ыйынан тиийбитим. Билигин этот уонна Чэ бу кыратык туох кэпсиим һэ. Итинник бэйэм туһунан кэпсээтэххэ итинник. Уонна кыратык наана бальзамнарбыт продукциябыт туһунан кэпсиэм, онтон уже туохтарбытын ыҥырыахпыт. Партнердары ыҥыраммын кэпсиэхтэрэ һэ бэйэлэрин результаттарын. Э бэйэм результаппын кэпсээбэтим дии. Бэйэм буоллаҕына туох били аллергия наар аллергиялаах 2000 25 иһин ааспыттан уже ынтык аллергиялыы буолбутум. Онтон ол аллергиям астма буоллаҕа дии. Ону бу бальзам иһиэхпиттэн буоллаҕына туох муннум аһыллыбыта. Муннум постоянно бүлүүлээх буолааччы. Ону муннум аһыллыбыта бастакы уочарат. Онно дьэ үчүгэй баайдык. Сарсыарда аайы таҥнарбар иһин бүтүннүү ытырда-ытырдабыннар таҥнааччыбын. Һэп ыскаап иһин ыскаабы арыйдым да олох таҥас иһин хайыырбар бэрийэрбэр просто ытырда-ытырдабын хайааччыбын. Ол иһин наар мааска кэтээччибин. Маасканы инчэтэн бараммын дьэ ол таҥаспын иһин хостуурбар оннук хайыыр этим һэп. Онтон билигин буолан нормально уже хайаабаппын, оннук ытырдыбаппын. Уонна бастакы бэһис күммэр буоллаҕына уже били тииспит сунахпын наар тииһим хааннарар этэ Ону бэһис күнүгэр уже хааннарбат буолбут этэ. Ону биирдэ арай көрөбүн ити зубной ол саҕана зубной паста суоҕа зубной пастанан уунан иһиллээбитим арай обычно кып-кыһыл буолааччы онтон онно иһиллээбиппэр уже маҕан этэ. Онтон билигин даҕаны үчүгэй. Ол аата кини бу бальзам буолан капиллярдарга үлэлиир диэн сөп. Пародонтит, пародонтоз ол аата аһардыбыт диэн буолар. Һээп онно өссө то сүрэҕим беспокой гыммат. Урут буолаана наар хайыы дьааччым, хэлибирии сылдьааччым маннык. Мээнэ ни с того ни с сего сылдьан эрэммин сүрэҕим хэлибирээн кэлэр уонна туох били туохтаахпын пролапс митрального клапана диэн диагнозтаах буоллаҕым дии ол онтукам ол клапаным ситэрэ хабыллыбат эбит. Ол онно хайыыр хэлибирэтэр этэ сүрэхпин постоянно. Ол иһин эрэйдээх айаннаары ыйын гынным даҕаны олох сүрэҕим просто хайыыр этэ. Аны өр баҕайы массыынабын иһин олох сатаан ыыппакка сылдьыбытым, фобия буолан хаалбыт эһэ. Ол тугу миин барыта ааһан билигин нормально уже сылдьабын үчүгэй баҕайытык эһэ. Вот нервнэй системаны итинник сааһылыыр эбит. Туол вегетососудистай дистонияны эмтээбит быһыылаах, ол иһин уже били ньиэрбэм хайаатаҕа дии, көннөҕө дии, ол иһин нормально хайыыбын. Утуйарыы миигин барыта уже тубуста. Урут буоллаҕына наһаа туохтук утуйааччыбын. Кыра да тыастан уһукта-уһуктабын олох утуйааччыбын. Вот уонна энергия. Таһа энергияны хаамай чувствуйдаатым Киһи энергияланар бу манна составыгар итинник дальше кэпсиэм тугун составын игин. Энергия уонна өссө туох баар этэй? Кыһын устата ыалдьыбат. Урут наар ый аайы тымныйаммын ыалдьааччыбын. Билигин бу уруккаттан это бу былырыыҥҥаттан вообще ту-ту-ту тымныйбакка сылдьабын сөп. Уонна то бары дьиэ кэргэнинэн иһэбит. Былырыын март ыйтан уже иһэ сылдьабыт. Уонна буллаҕына то оҕолорум эмиэ ыалдьыбатылар. Үчүгэй. Уонна эһээбит саамай улахан результаппыт диэн эһээбит. Кини буоллаҕына били ол инсуля уонна инсуля кэтэҕэр этэһэр. Кэтэҕэр били глазной ньиэрбэ баар дии. Глазной туоҕум центр баар һэ. Ол онкатын били инсуля таарыйбыт буолан, ол аайы хараҕа мөлтөөн иһэр этэ. Аны эбиитин катаракта уонна глаукома буолбута. Онкотун эпэрээссийэлэппиппит. 17 сыллаахха онкото иһин биир биир дуй, икки дуй эрэ сылдьыбыта. Э? Ол иһин буоллаҕына иһин биир мөлтөөн иһэр. Уонна бүтүннүү хара пленка этэ. Ол пленката суох буолбута. Тэ бастаан маннык хайаабытым март ыйтан иһэттэҕим дии. Биирдик иһэрдэбин уонна маннык шприцка оботторон бараммын иккиэннэриттэн чэ айаар кутабын уонна хараар кутабын. Сарсыарда бар үлэбэр барыам иннинэ биирдии капляны. Ону арай иккис нэдиэлэтигэр буоллаҕына киһим хайаата кинигэ көрө олорор эбит. Ол иннинэ вообще кинигэни иһин көрбөт, телевизоры кэннинэн сытан звугун эрэ истээччи. Онтон көрбүтүм арай кинигэни көрө олорор эбит уонна буоллаҕына ыламмын аахтардым сөп. Ону ханнык диэххэ бу маннык иһин улахан шрифт уже ааҕар буолбут этэ. Ол иннинэ вообще көрбөт этэ буоллаҕа дии. Онтон дьону кытта онтон үһүс нэдиэлэтигэр где-то үһүс төрдүс нэдиэлэтигэр ити былырыын хаас буоллаҕа дии уже хайыыр наар ол кинигэтин ол Сыпандиннар диэн аймахтар кинигэлэрэ баар. Ону наар көрөөччү үһү. Уже маннык кып-кыракый хаартыскалардаах ол кинигэ. Ол ону дьоннорун сирэйин барытын уже билэр буолбут. Онтон уже кыра шрифт уже ааҕар буолбут этэ. Это средняя шрифт бу маннык Мин остуол нөҥүө олорон мин маннык тарбахпын иин көрдөрдөхпүнэ вообще атын этээччи бу хаһай диэтэхпинэ. Билим буллаана маннык остуолум кэннигэр маннык календарь баар сир аһыыр остуол кэннигэр. Ол календарьга онно суруктары барытын ааҕар. Хата бэйэбинээҕи үчүгэй харахтаах буолбут үчүгэйдик көрөрө. Ону дьэ мин туохха кулиска көрдөрбүтүм. Ону ол иннинэ. Биэс эрэ бырыһыан диэн суруйар этэ ол бырааспыт. Окулиспыт онтон туохха буоллаҕына ол көрдөрбүппэр уже тупсубут диэн аты бэйэтэ эппитэ, көрбүтэ это постоянно биир быраас көрөр буоллаа дии. Уонна биэһэн бырыһыан көрөр буолбут диэбитэ. Уонна буоллаҕына бастакы күннэргэ хайыыр били кутар буоллаҕым дии, ону просто ириҥэ таххар этэ хараҕыттан. Онтон постепенно ол пленката, хараҕын пленката били диэн ааттыыллар дии, онтуката уже суох буолбут этэ. Это буолбута, билин да оннук сүүй буоллаа дии, сипсиэрэй хараҕынан көрөн баһыйдьар. Э? Вот оннук, уонна буоллаҕына өссө туох баар этэй? Результаттарбыт итинник. Онно то партнердарга результат буолунай, арааһынай ырыыга барыта бааллар э. Уонна чэ кыратык бу туоҕу кэпсиэм. Бальзам туһуна. Бальзамы буоллаҕына уопсай биэс көрүҥ продукция баар дии. Бу икки бальзам. Павла Спринг туохпут туохпут спрейбит ким көрө илик бу бу маннык буолар көрүҥ кып-кырачаан дии бу курдук манна биэһэн үс пырыс баар һэ бастаан изначально дьиҥинэн бу маны оҥорбуттар спрей концентраты уонна бу спрей концентраттан кинилэр туох оҥорбуттар бу бальзам оҥорон таһаарбыттар ол иһин состава биир состава биир уонна бу Косметика баар, зубной паста баар маннык. Бу эмиэ састаабар буоллаҕына бу спрейбит туга баар. Ол иһин лечебный зубной паста. Үчүгэй баҕайытык маҥхатар киһи тииһин. Уонна бу биирэ буоллаҕына иккиэннэр да лечебнэйдэр эмтиир. Били киһи көмө ыалдьаарыҥнаҕына маны першигин аһыйдаҕына айын хайыыр эмтээн кэбиһэр сөп. Уонна барыта туох бу знак баар дии от күөҕэ. Бу буоллаҕына туох диэн натуральнай туох даҕаны химическай веществота суох диэн буолар һэ. Ол иһин буоллаҕына киһи куттаммакка төһө баҕар туттуон сөп. Уонна бу косметика ылбытым бэйэбэр тутта сылдьабын. Бу манкабыт буоллаҕына эмиэ туох састаабыгар коэнзимнаах, ол эликсир молодостилаах уонна бу туох этэй кобылье молоко биэ үүтэ баар манна иһэт биэ үүтүттэн оҥороллор косметикаҕа буоллаҕына туохха Кореяҕа оҥоһуллар корейскай Корея косметиката таһаамай туох косметика буоллаҕа дии хаамай аан дойдуга биллэр косметикалары оҥорор заводка бу туох оҥоһуллар ол иһин буоллаҕына чүччэлэр тутта ылан туттаннар наһаа туһаннылар һэ үчүгэй баайдык хайыыр омолаживайдыыр мин маны наһаа туохтаатым бу туох диэн этэй Мантыкам наһаа ынырыктык көстөр этэ һэ онтукам барыйда буолбут уонна арба бу баттаҕым дьоннор баттахтара хайыыр баттахтара үүнэр просто үүнэр уонна буоллаҕына баттахтара хараарар игин сөп. Онтон миэнэ буоллаҕына бу бальзам иһиэхпиттэн кудрявай буолан таҕыста. Всю жизнь маны көбүс көнө баттахтаах буолааччыбын. Билигин буолла бу просто тугу да эриммэтэҕим да хайаабатаҕым да суунан бараммын бу маннык буолан олоробун диэбит курдук ээ. Маннык онно буоллаҕына бальзамнарбыт отто туохха Алматы куоракка Спасскай диэн заводка оҥоһуллаллар бу уонна барыта курулла сылдьар. Бу заводун аата. Бу заводпут буоллаҕына бу Global Trend компанияны кытта сүүрбэ сылга договордаах. Ол бу эрэ бу эрэ компания нөҥүө бу туохпут бальзам бу продукциябыт тарханар диэн. Уонна основной веществолара буоллаҕына туох диэн ресвератрол коэнзим уонна ксантоны диэн киирэллэр һэ бу туохтарбытыгар. Ол аата буоллаҕына бу ити 189 оттон мастан турар буоллаҕа дии. Ол отторбут мастарбыт туохтара ол оттортон мастартан ол туохтар действующие веществолары ылаллар һэ. Онно киһи организмыгар наадалаах туох баар туһалаах микроэлеменнар им бу барыта бу икки туохха эрэ бааллар. Ити бириэмэбит уже ыраатан эрэр буолла. Мин билигин партнердарбын ыҥыраммын хайыаҕым. Кэпсиэхтэрэ бэйэлэрин Билин Покровскайтан Аграфена Ильиничнаны ыҥырабын, кини бэйэтин результатын кэпсиэҕэ. Былырыын сааскыттан эмиэ иһээччир. Билин киириэҕэ. Кини мин саҥаһым, маамам быраатын кэргэнэ. Үчүгэй результаттардаах, эмиэ элбэх дьоннорго көмөлөспүт, көмөлөһө бэйэтин аймахтарыгар, подругаларыгар көмөлөстө, доруобуйаларын тупсаралларыгар. Результатын истиэхэйин. Так, киирэн эрэр быһыылаах. Так, уонна бу туох диэн этиэхпин баҕарам иһит. Бу манна Казахстан эрэ отторо киирбэттэр. 30% эрэ Казахстан отторо уонна аата буолла 70% атын сирдэттэн. Киирэрэ? Киирэ хатан киирбэтэ да. Ханна үтэн хаал Тахсан хаалла тухайаат. Так. Билин киириэҕэ. Уонна холобура биир Сахабыт сиригэр үүнэр үүнээйи эмиэ элбэх баҕайы эһэ састаабын көрдөххүнэ. Даже боростуой ити таһырдьа үүнэр бузинабыт, били подорожник, бохсурхонот, брусникабыт, можжевельник, можжевельник диэн туох этэй? Кытыан от ити барыта бу туохха састаабыгар киирэллэр эһэ. Хатан кииримээри гынна дуу? Хатыммыт, бэспит, бүүнэн турар бэстэрбит, моонньоҕон, толокнянка, чаага, чээрэ, хатыҥ тэллэйэ игин барыта бу туох састаабыгар киирэллэр. Ол иһин биһи Сахабыт сирин үүнээйилэрэ эмиэ элбэхтэр. Хайа табыллымаары гынна да? Так. Аны Петрым бар дуо? Аграфена Ильинична туохха сибээһин хайдаҕый? Так. Сибээһин арыый үчүгэйдик хабар сиригэр киирэрэ, бээһин сүбэтэ киирбитэ дии. Так. Бэһэ сүбэтэ киирбитэ, аны бүгүн хатаан кииримээри гынна да. Юля, Юля, аҕалар телефону ким киирбэтэ да? Петр. Кытаат хойутаан эрэҕин дии. Уже итин итинтэн киир билигин. Билигин холбон сразу холбон дьиэҕэр тиийэ сатаама. Бириэмэ бүтэн эрэр бириэмэ уже. Ким олохтоохтун сиргэ сырыппыт. Да. Дальше тугу кэпсии олорбуппунуй? Састаабын кэпсии олорбутум дии. Састаабыгар буоллаҕына төрдүн туох киирэр? Водоросль салахай диэн халы салахай. Уонна икки түөрт көрүҥ женьшень. Итинник курдук уопсай 189 от мас киирэр. Растительные компоненты диэн ааттанар. Именно от эрэ буолбатах, арааһынай ити муора туохтарын водоросльдарын барыта бааллар сөп. Уонна олор буоллаҕына ити 205 микро-макроэлемент киһиэхэ наадалаах туох баар витаминнэри, аминокислоталары барыта бааллар. Аны үүнээйилэрбит буоллаҕына туох Үүнээйи холобура 389 үүнээйи именно ханнык свойстволаах буолуон сөп. Например, оо дьэ хатаан кииримээри гынна. Не может присоединиться диир. Бээһэ хантан хайаабыккыный ол сиргэ ол сиртэн хайыаххарый Аграфена Ильинична ол сиртэн хаптар. Биир киһим олох даҕаны дьиэтигэр тиийбэккэ сылдьар эбит. Так, чэ дальше кэпсиим оччоҕуна иһэр. Сколько раз в день? То обычный дозата буоллаҕына күҥҥэ биирдэ диэн. Ити профилактическай дозата. Онтон уже холобура лечебнай дозата күҥҥэ иккитэ. Холобура сүрэҕин давление нормальнай буоллаҕына, кыайар сүрэҕин кыайар буоллаҕына, эн хайыыгын. Күҥҥэ иккитэ иһэҕин. Сарсыарда ону желательно күнүс киэһэ буоллаҕына нежелательно, потому что тонизирующее свойстволаах Дьоннорум результаттарын кыратык кэпсиим дии. Холобура, Тааттаҕа биир партнер баар, кини буоллаҕына туох саахара, саахара 20, 23 этиһэ. Билим буоллаҕына кини оны все инсулиннарынар эбит. Төһө дозаны инсулиннанарын билбэтим. Оны былырыын сайын ол өссө кини хаҕалаан испитэ уонна күһүн уже инсулинын барахпыта уонна туга саахара уже 80 буолбут этэ. Оннук. Уонна буоллаҕына биир буоллаҕына партнер быарыгар цирроз печени кини буоллаҕына туохха пересадка диэҥҥэ барыахтаах эбит быарыгар. Ону бу һааскы тугунан это кыһын февраль ый диэки көрдөрбүтэр буоллаҕына уже туох диэн уже пересадка отменяется диэн. Это пока переносится үчүгэй результата быарын анализтар үчүгэй буолбуттар тэһэ. Ол иһин үөрэх иһдьэрдэ. Это үөрэн аҕай үөрэйбитэ. Так, Павла Спин состава хайдах? Состава эмиэ иһин биир бу бальзам курдук, но туох быдан били концентрат буоллаҕа дии, ол иһин быдан күүстээх, ол иһин иһэргитигэр желательно бу бальзамы иһэн 2-3 ыйгытыгар иһэҕит диэн рекомендациялаах эт. Уонна туга буоллаҕына хастаабыгар, но манна хастаабыгар туга коэнзима элбэх ити уопсай туох баар дии састаабыгар бу барылар бу продукция барытыгар коэнзим, ресвератрол уонна эксантоны баар диэтим дии. Ол коэнзима манна 80 бырыһыан онтон бу холобура туохха бальзамҥа буоллаҕына 30 бырыһыаны коэнзимнаах эбит. Коэнзим диэн ол аата эликсир молодости. Кини киһиэхэ киһи организма бэйэтэ 30 сааһыгар 25, 30 кинилэр 35-игэр дылы хайыыр эбит. Вырабатывайдыыр быара, бүөрэ, сүрэҕэ инник хайыыр эбит вырабатывайдыахтаах. Онтон ол кэнниттэн уже хайаабат буолар. Вырабатывайдаабат буолар уонна киһи уже энергията кыччаан киирэн барар. Септик киһи организмыгар энергияны биэрэр туох эбит вещество. Вот ол иһин маны истэххитинэ уже таһыттан били дьиҥинэн ол 30 иһин саас кэннэ киһи аһынан ылыахтаах ол коэнзиме иһэр. Ону туох буоллаҕына биһи аспытыгар конечно туох аспыт мөлтөх буоллаҕа дии. Биһи оннук овощи, фрукта сиэбэппит и то кэлэр да буоллаҕына овощибыт, фруктабыт буоллаҕына туох бөҕөтө консервант бөҕөтө пестицидынан үүннэриллибит били атыылаһыы туох буоллаҕа дии. Ол иһин сайын буоллаҕына билигин бэйэҕит үүннэрэҥҥит элбэх оҕус оҕуруот аһын аһыаххытын наада диэн сөп. Вот уонна уопсайынан то киһи организма киһи доруобуйата вернее били Всемирная организация здравоохранения диэн баар дии. Ол этэринэн буоллаҕына биэһэн алтыан бырыһыана киһи бэйэтин туоҕуттан олоҕуттан образ жизни от образа жизни хайыыр эбит зависит эбит. 10 эрэ бырыһыан быраастартан тутулуктаах уонна 20 бырыһыан экологияттан биир наар дьэ экологиябыт мөлтөөтө экологияттан дьэ бу туох буоллубут диэбиттии. Но на самом деле киһи бэйэтэ бэйэтин били туоттан обраһыттан холобура аһыыр аһыттан, хайдах утуйа танна сылдьарыттан, хэрээккэ оҥорор дуу, активно маннык хамсанар-имсэнэр дуу, вредная привычкатыттан, итинтэн бар төһө стресскэ сылдьарыттан, итинтэн тутулуктаах киһи организма доруобуйата иһэр. Уонна оттон 20 15 20 эрэ бырыһыан наследственностан тутулуктаах эбит. Дьэ киирдилэр дьоннорум өссө хайаан көрүөххэ эрэ. Так, Петры ыҥырабын син. Бу Петр Слепцов Уус Алдан Бороҕоҥҥо баар. Кини билигин киирэн кэпсиэҕэ бэйэтин дьэ кэллэ. Чэ Петр үчүгэй баатык кэпсээ бэйэн туохун хаҥан иһиллэр дьэ кэллин. Хамсаабат гына ханна да үчүгэй баатык уур. Уонна Кэллим аха. аһаа чэ Бэйэҕин билиһиннэр уонна кэпсээ. Бу Бороҕонтон активнай бөҕө буолбут хантан эрэ бу кэллэ чэ. Кэпсээ. Тугу үлэлии сылдьабын. Дорооболорум барыгытыгар. Иһиллэр үчүгэй баатык? Үчүгэйдик көстөр аха. Көстөр Үчүгэйдик иһиллэр да. Иһиллэр. Дорооболорум барыгытыгар. Мин Уус Алдан Бороҕонугар баарбын. Биһиги бу Нана бальзамынан биһиги эмтэммиппит иккис сыла. Билигин кэргэним эмиэ иһэ биһиккин кэргэмминээн иккис группалаах инвалидтарбыт. Мин буоллаҕына, мин бэйэм үөрүүбүн кэпсээтэххэ, миэнэ мин анемиялаах этим уонна хирургическай операциялаахпын, онкология учуокка турабын. Вот, онно онтон билин анализтарым үчүгэйдэр. Вот, сыл аайы хаан куттарар этим, билигин оннук суох уонна то бурдук маннык буолбатах этим, конечно. Билигин ото бу үчүгэй баайтык сүүрэ-көтө сылдьабын, энергия баар. Вот, сааһым быйыл 56-та. Пенсионер. Сөп уонна быстахтык кэпсээтэххэ кэргэним билигин уже үсүһүн ити биһи тохтуубут эмиэ тохтуу-тохтуубут үсүһүн иһэ сылдьар. Кинини буоллаҕына туох цирроз печени. Цирроз печени только билигин анализтара үчүгэйдэр, амалар. Этэҥҥэ. Вот. Оннуттан ити эмиэ үлэ биир кэн үлэлии сылдьабыт. Мин администрация по договору үлэлиибин. Кэргэним чааһын маҕаһыыҥҥа продавецтыыр. Мин 2001-тэн инбэлииккэ турабын. Кэргэним быйыл быйыл үһүс сыла. Вот. Оннуттан бурдук оттон бу биһи туох да кистэлэҥэ суох бурдук диэн эттэххэ Нано бальзам биһиэхэ туһалаата. Кэргэммэр даҕаны, бэйэбэр даҕаны биһиги туһанныбыт. Туоххун Сөп, били оннуттан анализкын кэпсээр гемоглобинын иин туһун. Гемоглобиным норма буолбута. Вот, билигин мин Урут хас этэй? онно урук вообще намыһаҕата гемоглобиным вообще олох туохха дылы түһэр этэ дии. 76 оннук буолар этэ. Билигин була норма. Билигин наһаа страдайдыыр этим. Нормата да 120-тэн таҕыстаа дии. 120-тэн тахха. Билигин уже 120-тэн тахса. Сейчас билигин оттон мин урук постоянно анализка сылдьар киһи этим. Билигин онтон улахан ыалдьыбат буоллум да оттон уже наадыйбат буоллаҕын дии. Бу иннинэ мин страдайдыыр этим, сылга иккитэ бэһэтинэ балыыһа киирэммин көтөрөр, эмтэнэр этим. Билигин бытаһан олох. Вот, онуттан Наһаа үчүгэй. бу аха тэтинник Ити бу зубной паста сиэҥҥэ хайдах көмөлөспүтүн кэпсээр. Айта буола. Аа, тиде. Айта баар эбээтэ. Айта. Айто. Айта. Кэл эрэ. Кэ. Аны көрдүк, быстахтык быһааран. Айта бу зубной... Биһи төһө элбэхтий? Түөдүн аҕас киһи көрөн олорор эйигин. Айта бу зубной паста хайдах туһалаабытын кэпсиигин да кылгастык. Барыбытыгар привет. Айталина диэммин, бу Петр кыһабын. Оҕотох кыыһа диэххэ дуу. Бэйэм үс оҕолоохпун, үһүөн уолаттар. Ону орто уолбут буоллаҕына первый кылаас уола. Кыракый уолбут хайаабыта, үстүөттээх уолбут телефон көрө сыттаҕына били телефонунан хайаабыта. Телефонунан били хайаа сыттык түһэрэн сыттык түһэн кэлэн ону били телефону күүскэ баайы сүүһүгэр кэлэн улахан баалаах маны шишка буолан таххыбыта. Онно олох гематома буолан өр баайы сылдьыбыта. Өр баайы биир ыйы быһа сырытта быһыылаах. Ону буоллаҕына биһи ити именно ночнойун ночнойун тутан саҕалаабыппыт. Аһаа ити хараны аһаа инэн сотор этибит киэһэ аайы утуйарыгар уонна маннык бэрэбээскэлээн утуйар этибит биинтэнэн. Ый ааспытын кэннэ оннук гынар буолбутун дии. А? Почти ый ааспытын кэннэ хаҥа хайаабытын дии. Аһаа, почти туоххай УЗИга да түһэ сылдьыппыт, ону туох диэбиттэрэ, гематома турбут диэбиттэр, ону биир ый ааспытын кэннэ инэн ийэбит була, эбээбит буоллаҕына инэн сотуоххутун наада, ити үчүгэй диэбиттэр диэн инэн хоттубут аны. А так бэйэбит сууна сылдьабыт инэн суунар этибит буоллаа дии, ону тоҕо эрэ олох өйдүө итинэн сотуохтаахпыт диэн киирбэт ээ ол биир ый тухары. Онтон дьэ эбээбит аһаа бу консультациялаһан хайдах утуохтаахпытын хайааннар ити дьэ инэн киэһэ аайы сотоммут, биинтэнэн баайаммыт. Билиим вообще суох. Суох олох ол биир Түргэн баайтык улахан ааста. шишкабыт. Аһаа түргэн баайтык ааста. Түргэн хас неделя курдук оттубут дуу. Чэ олох максимум 2 недели диэбит курдук. Оттон бараммыт олох биир да оһох. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй онон уонна тииспитин сунабыт, инэн астынабыт аҕай туох били туһалыыр диэммит биир да налет хаалбат үчүгэй баҕайы. Маамаҥ көмүөн Обычный эмтэммит паастаах бile бэһэр налеттанар дии. Налет бөҕөтө хаалар киэһэ. Тубулаан олох сутканы быһа без налета сылдьабыт үчүгэй баайдык. Уонна ити туохха иһин туһалыыр эбит ээ, ити шишкаҕа таймаҕа. Онтон недавно эмиэ бэлисипиэт, бэлисипиэтинэн эмиэ сууллубут этэ ол оҕобут. Ол оҕобут бэлисипиэтинэн ону дьэ сүүһүн эмиэ тоҕо түһэн эмиэ инэн хаппыппыт аразы. Вообще бастакы же хаппыппыт. Аразы отёга ааспыт эмиэ. Наһаа үчүгэй эбит. Аһа ол иһин наһаа үчүгэй туһалаах эбит диэммит астына сылдьабыт. Чэ баһыыбалары. Өссө төгүл барыгыт барыгытыгар привет самаан сайын кэлбитинэн ыалдьымаан бу карантин бириэмэтигэр онно-манна мээнэ сылдьыман бары доруобай буолун уонна бу нано бальзам кыдьык атыҥҥа да туһалыыр киһи хайда эрэ сэниэлэнэҕин этэргэ дылы клеткаларын восстановить буолаллара чахчы быһыылаах наһаа маннык буолбатах этибит конечно Сэниэ бөҕөтө эһээбитигэр айуу маннык буол Сэниэ сэниэ бөҕөтө Сөп итинник Сэниэ бөҕө Эчи буолаҕын. махтал, үчүгэй бу аһаа Екатерина, привет. Эмиэ үчүгэй результатын ти кэпсээтэ аһаа. Людмилаҕа улахан махтал. Людмиланы буламмыт олох абырана сылдьабыт. Бу бальзамы иһэммит, доруобуйабыт да тубуста. Мин анализтарым и барыта быардаах киһиэхэ нуорма диэбиттэрэ. Бу март ыйга уже. Наһаа үчүгэй. Билигин туран продавецтыыр буоламмын атаҕым били шпораламмыта дии. Ол онтуойбар эмиэ туппай паастанан хотоммун үчүгэй баа буолла. Ээ. Постоянно те паастаны ынырыктык туохтуу сылдьабын, интэриэһиргии сылдьабын. Аха. Чэ, ээ. Шпорам ааста. Аха, чэ. Бастаан истээххэ билиини эбит, уопсайынан кэнники сыыйа биллэн ыарыыларгын ылан иһэр эбит. Туохтаан иһэр. Эмтээн иһэр, үчүгэй баайы. Бастаан эмтээбэтэ дииллэр гынан баран, иһин бии кэнники биллэр. Биһиэхэ кырдьаҕастар туһана сылдьаллар. Туһана аҕай сылдьаллар. Петрдаан Махтал Катерина улахан. Уус Алдаҥҥа элбэх баай киһиэхэ көмөлөстүлэр. Элбэх баай киһиэхэ киһи ылан туһана Бу сылдьар дии. билигин туттум, закааһы туттум, махтал. Ааха, чэ. Сөп, чэ, покаларын. Наһаа үчүгэй. Пока. Пока. Көрөбүт да дальше. Эрэ, оны. Аны. Аграфена Ильиничнаны өссө төгүл ыҥырыахха эрэ. Наһаа үчүгэй результаттаахтар Петрдаах Екатерина иккиэн семьянан тэҥҥэ үлэлииллэр. Биир дойдулаахтарын гар ити бальзамы кэпсээннэр киһи бөҕөтүөр кэпсээннэр хайаатылар көмөлөстүлэр чэ доруобуй өлбөх баай киһи уже кинилэр туохха бронзовай директор почти буоллулар аҕыйах туох хаалла иһэр бронзовай директор статус чугаһаатылар ээ Аграфена Ильиничнаны эмиэ ыҥырабын билигин табыллар Иһиллэбин да? Ээ дьэ кэллин. Хаҥан иһиллэр даҕаны бэйэҥ көстүбэккин. Ээ, тоҕо? Оттон бэйэм бэйэбэр көстөн олоробун дьэ оччоҕуна хайдах гынабын? Аа, тоҕо эрэ көстүбэккин дии. Баҕар атыттарга Аа. көстөрө дуу. Чэ буоллун кэпсээ. Аа. Пахай, эми үтэн хаалла. Оо, табыллыбата дуу. Өссө биирдэ киирэрэ. Көстүбэт да буоллаххына кэпсээ. Хаҥан иһиллэр бу араазы кэпсээһэ. Аграфена Ильинична туохха Покровскайга олорор, учуутал, үйэтин тухары география учуутала. Ээ туохха ким этэй? Гимназияҕа учууталлыыр, географияны үөрэтэр. Эмиэ семьянан иккиэн тэҥҥэ иһэллэр кэргэнин кытта. Мин таайбын кытта эмиэ үчүгэй баай результаттаахтар. Так бу улуустан киирэр буолан арыый сибээстэрэ мөлтөх соҕус, ону кыратык кэтэһин дии. Так. Ити сердечканы баттааман дии, лайк баттааман, ол иһин баҕар сибээс хайыыра буолуо. Пахай, олох табыллымаары гын. Бээһэ үчүгэй бэлэмнэммитэ киирбитэ. Үчүгэй аразы киирбитэ, бүгүн тоҕо эрэ табыллымаары гынна. Так. Уонна биир өссө биир партнер туһунан кэпсиэм дии. Кини буоллаҕына ой ким диэн туһун э кими кэпсээн испиппиний? Биир партнер Усуйаана кини буоллаҕына сүһүөҕэ артроз это уопсайынан сүһүөхтээх киһи артрит артроз таах дьоннор партнердар наһаа элбэхтэр миэхэ ону олор эмиэ наһаа туһаннылар ол чычы буоллаҕына наар сүһүөҕэ били тобуга ыалдьар эбит билин буола олох сүүрэ сылдьар нэһиилэ хайыыр этэ турар нэһиилэ турар олорор билин буоллаҕына уже сүһүөҕэ ыалдьыбакка үчүгэйдик хайыыччыр Эмиэ только ити бальзамы иһэн эрэ, кини таһыгар иһэн улаханнык оттубатаҕа, просто иһэн эрэ оннук туһаныллар сөп. Уонна киһим хатаан киирбэтэ. Биир эдьиийим бар, кини буоллаҕына ыйааһын түһэрбитэ сөп. Бэйэтэ буоллаҕына былырыын наар туга ыалдьар, үөһүн ылларбыта. Ол кэнниттэн өр баҕайы кыһыны быһа наар үөһэ иһэ иһэ туга иһигэр туга ыалдьара биллибэккэ наар иһэ ыалдьар эбит этэ. Ону медцентргэ дэлби көрдөрөн көрдөрөн баран тугу да баһаарбатахтар этэ. Онтон бу бальзам иһиэҕиттэн буоллаҕына хайаабыта. Иһэ вообще ыалдьыбат буолан хаалбыта уонна 82 киилэттэн 69 киилэ аадылы ыйааһына түспүтэ. Билиҥээҥҥи да уол оннук ыйааһын тута сылдьар. Уонна то үчүгэй баайдык энергия бөҕөтө. Давлениетын аны давлениетын эмин күҥҥэ иккитэ иһэр эбит этэ. Суумкатын иһэ тобустулар эм. Онтукатын былаана вообще биир да таблетканы испэт буолбут. Ол иһин курс эмиэ кини былаана хайыыр маны курс эмиэ эмиэ иһэр. Постоянно испэт. Мин биһи холобура постоянно иһэбит сөп. Мин августка уонна ноябрьга эрэ тохтуу сылдьыбытым. Ото кини былаана маннык хаас испитэ, былырыын хаас, күһүн испитэ уонна бу билигин эмиэ соторутааҕыта ылбыта. Итинник курдук курс эмиэ иһэ сылдьар. Оннук эмиэ иһиэххин сөп. Туопсайынан туга рекомендацията алта ыйга туох диэн дии алта ыйга биирдэ как курс лечения ол доруобай дьоҥҥо сөп. Онтон холобура ыарыылаах буоллаххына эн төһө баҕар өр иһиэххин лечебнай дозанан иһиэххин наада диэн. Это үчүгэй буолуоххар дылы. Вот. Ону самое главное бу тугу иһэ сылдьаҥҥыт сылаас ууну кыайыахха наада. Итии. Итии почти итии ууну итии сылаас уу диэн. 45 градустаах. Потому что киһи клетката кини клетканы ыраастыыр буоллаҕа дии, ол клетканы ыраастыырыгар уунан эрэ ырааһыран ыраастанар холобура. Ону бэйэн ыйааһыҥҥын холобура минимум били ыйаа холобура биэһин киилэлээх буоллаххына ону 30 миллилитргэ төгүллүүр. Ол аата полтора литрин иһиэхтээххин. Эбэтэр 70 киилэлээх буоллаххына отукка төгүллүүр. Ити минимальный онтон элбэҕи өссө иһиэххэ сөп. Так, Аграфена Ильинична. А, истэбин, иһиллэбин да. Хаҥан кэллэ. Пахай эмиэ баран хаалла. Оо, туох таарыйда связьтээх буолла. Так, чэ табыллыбата быһыылаах. Э? Атын соҕус сиртэн хайа эрэ киирэн көр эрэ. Ыйааһыны түһэрэргэ буоллаҕына туох били бальзамгытын иһэн баран сразу ээ түһэрэргэ диэн түһэр түһэрэргэ буолла через час аһыахха наада сөп онтон эбинэргэ буоллаҕына наоборот сразу аһыыгын ээ пока вопростаргытын биэрэ олорун сөп мин вопростаргытыгар эппиэттиэм ким туох вопростааҕый Ыйааһыны түһэрэргэ уонна элбэх уу наада, онно обязательно движение, туох эмит хотя бы кыратык приседаниелаан дуу, билин сайын ото хаамай хаамар хаамыахха иһин сөп буоллаа дии. Холобура сүһүөҕүн туох буоллаҕына наһаа сүүрэ сатаабакка хаамыахха наада. Скандинавскай хаамыы даҕаны, обычный да хаамыы ити барыта хэрээткэ, кыра да буоллун хэрээткэ барытыгар туһалаах сөп. Оччоҕуна туох результат бөҕөтө хайыыгын, ылаҕын. Так, спрей буоллаҕына, спрейи хайыыгын. Бу 5 литрэҕэ ыстараҕын. Онтукан буоллаҕына туох этэй? Лечебная доза диэн сөп. Онтон 10 литрэҕэ ыстардаххына профилактика. Ону бастакы күҥҥэ буоллаҕына биир стаканы иһиэххэ наада, потому что кини күүстээх соҕус, бастакы сразу элбэхтэн саҕалаатаххына хайыан сөп, обостряйдан иһин сөп. Ол иһин буоллаҕына бастакы күн биир стакан иһэҕин, онтон постепенно балтараа литрэҕэ улаатыннараҕын. Так, диета, аһаа, диетаны тутуһуоххун тутуһар ырыаххытын баарбыкка тутуһар ордук, конечно, ээ. Уонна ити килиэппит иһин доруоһалаах килиэп хаамай туох. Мин билиэн холобура килиэппин аҕыйата сатыыбын. Килиэп наһаа вообще доруоһалаах ас киһи организмын хайыыр, киттитэр. Ээ. Грибки буоллаҕа дии, онно киирэн хайыыр. Төһөнү иһэбин күҥҥэ Ото бу спрей да, спрей буоллаҕына бастыыр күн ото биир чаас гына, онтон постепенно улаатыннараҕын. Давление эмиэ хамсаабат үчүгэй буоллаҕына балтараа литраҕа тиийэ иһиэххэ сөп. Спрейи хайаан да бальзам кэнниттэн буолбатах, параллельно тэҥҥэ эмиэ иһиллэр. Бу спрейдээх уу буоллаҕына хайын итиигэ наһаа үчүгэй. Мин былырыын буоллаҕына туохха экспедиция барарбар илдьэ барбытым. Впервые дьэ ол 10 сыл буолан бараммын экспедиция сылдьыбытым былырыын туохха Бүлүү тукулааннарыгар нэдиэлэ уонча күнү быһанна сылдьыбытым. Хаамай кыра итии кыра 36 градус буола сылдьыбыта дии. Ол онно Онно булан спирейдээх уубун илдьэ барбытым, кыра бытыыкка кутаммын уонна били туохха кута-кутабын оҥороммун иһэ сылдьыбытым. Уонна иппитии ол пустыня курдук тукулаан буллаа дии барыта кумах куйаарга. Ол онно буллаҕына ынырык киһи итиини ынырыктык тулуйар буолар эбит ол иһин. А так мин урут итиини вообще тулуйбат этим. Хайы наар күлүгү бүддьэ сылдьааччыбын. Ол иһин була бу туох спрей итиигэ үчүгэй баҕайы диэн санаабытым бэйэм. Так, иммунолюкс иммунолюксу буоллаҕына то по схеме иһэллэр ээ. Иммунолюкс ити онко ыарыһахтарга диэн уонна били арааһынай ити аутоиммуннай ыарыылаахтарга. Ол аата ити ревматоидный артрит, полиартрит, ити аллергическай ыарыылаахтар игин бары иһиэхтэрин наада. Ити быардаахтар, гепатит, цирроз оннук маннык ити туох быар ыарыылара бааллар дии. Итилэргэ барытыгар туоҕу бу ким этэй иммунолюксу иһиэхтэрин наада кинилэр. Манна схемалаах. Маны мин былаанна бэйэм дьоннорбор, партнердарбар эмиэ результат баар онкологияҕа. Туох рак пищевода, рак туох этэй женскайыгар рактаах дьоннор иһэ сылдьаллар. Ол пищевода рактаах киһи аналиһа үчүгэй буолан дойдулаабыта. Онкомаркердара барыта хайаабыттара. Үчүгэй норма буолбуттар этэ. Ол иһин буоллаҕына билигин уже кини тугу иһээччир, бальзамы иһээччир. Конечно, элбэх баайны ылан истэ. Элбэх баай бальзам, иммунолюксу эмиэ буолна истэ. Уонна үчүгэй буолан тоҕо билигин. Уже баран бултаан иһин кэлбит этэ. Э, дьээдьэ. Курс курс лечения төһөнүй диэн бу буолана икки штука полкурса лечения иһэр бальзамҥа. Онтон иммунолюкска буоллаҕына тугуттан көрө состояниетыттан уонна туоттан анализтартан иин көрөллөр иһэр. Ким эрэ иккини иһэр, ким эрэ дальше тохтотор бэйэлэрин тугуна финансыларыттан тутулуктаах в основном иһэр. То, конечно, үчүгэй бу онкология олох үчүгэй продукция. Уонна полтора литра спрей в течение дня в течение дня аһа. Төһөнү кыайаргытынан иһэҕит, ону хайаан да күүһүнэн оннук иһэ сатаабаккыт, потому что сорохторго давлениеларын иһин, давлениелаах иһин дьоҥҥо давлениены иһин хамсатыан сөп. Бэйэҕитин вообще бу продукцияны иһэ дьаҥыт бэйэҕитин организмҥытын олох үчүгэйдик көрүнэҕит сөп. Организмҥыт тугу хайыырын кэтэнэҕит диэн. Харахха харахха кутуллар мин буоллаҕына ол харахха эһээбэр биирдэ капляны чистом виде куппутум. Конечно, аһытар, просто аһытар. Ону тулуйаҕыт. Любой капля эмиэ аһытар дии. Оннук курдук ээ. Но хайыахха эмиэ сөп. Разбавить гыныахха сөп. Ыраас ууга эбэтэр буоллаҕына физрастворга. Физраствор один к одному маннык харах хаапылатын иһитигэр маннык кутаабын мин бэлэмнээн кээһэбин икки тус-туһунан иһиттэргэ уонна буоллаҕына кыра оҕо буолтуу буолбаккын кып-кыратык маннык кутаммын онно кута сылдьабын. Оннук гынаҕын. Билигин буоллаҕына спрейи кутта сылдьабын бэйэбэр бэйэм эмиэ хараҕым минус алта уонна алта аҥардаах. Ону бэйэм харахпын дьэ хаҥа хайаан эрэбин. Хайаабытым Ити бу спрейи биир литра ууга ыстарабын һэ. Уонна онтон ыламмын харахпар кутабын. Ото туспа иһиккэ маннык куппутум линза хаатыгар, растворун хаатыгар уонна ол оҥкобун харахпар куттабын. Эһээбэр эмиэ оннук хайыыбын. Бу спрейдээх уу буоллаҕына аһыппат. Киһи хараҕын аһыппат ол иһин үчүгэй. Э? Баран женскайдарыгар эмиэ тутталлар. Женскай били тампон оҥостоллор, туохтарын киста, миома иһин били эмтэнэллэригэр. Оннук эмиэ гыныаххын сөп. Конечно, эһээҕин иһин биир һэ. Ону таһынан ол тампон иһин оҥостуоххун сөп. Ити атыыланар тампон Буонунан маннык хайыы Вот уонна буоллаҕына спрейдээх ууну сылытар не обязательно дуо диэбиттэр. Сылытымыахха да сөп. Но биһи мин была хайыыбын маннык стакан аҥары кутабын ол спрейдээх уу уонна үрдүгэр итии ууну кутабын. Сылаастыы иһэбин. Онтон Билин хайын отто хорохто сөрүүнү эмиэ иһэллэр. Таким хайдах иһэринэн, но желательно теплом виде иһэр ордук. Нет. Аллергия результат баар. Аллергия уопсайынан элбэх результат баар. Оны ити бааска үүккэ элбэх результат баар. Харахтар били катарактаҕа, кулгаахха даже истибэт дьоннор били аппараттаах дьоннор аппараттарын уһулаллар, уһуллулар. Оннук дьоннор бааллар. Миэхэ эмиэ партнердарбар хас да бабушка баар. Истибэт хас эмит сыл уонча сылы быһа истибэтэх бабушка баар. Уон нам бабушката кини буоллаҕына кулгаар аҕыйахта да куттубута. Онно кулгааҕа уже истэн кэлбит үһү. Вот оннук баар. Бааска үүккэ типсариас, экземэҕэ эмиэ результат элбэх. Бэйэм партнердарбар эмиэ бааллар. А бириэмэбит да уже кэлбит эбитчи. Иккис киһим олохтооҕун сатаан киирбэтэ. Аграфена лично буолан результатын кылгастык кэпсээтэххэ, кини бэйэтэ 67 саастаах, билин да просто энергиялаах учуутал, учууталлыыр. Аны элбэх баай сиэннээх, сиэннэрин көрөр хайыны быһа. Туохтаах этэй? Кини то энергията, хаамай сөбүлээбитэ энергията, онно олох простуда им буолбат буолбут этэ. Аны партнера, биир партнера буоллаҕына инсуллаабыт киһи баар. Кини билин дьиэттэн иин вообще таххыбат киһи эбит этэ, онтон билин уже массыынатын ыытааччы. Ол именно бальзам иһин. Э? Ол кини Аграфена Ильинична партнера, ол онтукатын иин кэпсиэхтээх этэ. Хатаан киирбэтэ. Чинчиго. Так, уонна Аграфена Ильиничнаҕа өссө туох результат баар этэй? Э, давлениетын, давлениетын эмин уже испэт буолбута эмиэ. Ити алтон сэттэлээх киһиэхэ олох үчүгэй результат. Кини эмиэ өр баай сылларга били давление эмин таблеткатын постоянно иһэ киһи таблеткатын бырахпыт эмиэ олох үчүгэй результат дии саныыбын. Так, аһаа, бириэмэ бүтэн эрэр гемангиомаҕа результат. Аты ити гемангиома туһунан ол гематома буллаҕа дии. Аһа. Вообще гемангиома даҕаны эмиэ туһалыыр ээ. Туу? Аһа. Чэ, манан бүттүбүт. Бары киирэн истибиттэр улахан махтал. Иккис киһим эмиэ чуубаатык кэпсиэхтээх да улаханнык табыллыбата. Уонна то бальзамнары итэҕэйэн иһиэххэ наада чуубаатык. Оччоҕуна өссө үчүгэй результат ылаҕыт уонна ото элбэх киһи бэйэҕит результат ыллаххына то атын аймахтаргытыгар билэр дьонноргутугар кэпсээн көмөлөһөр буоллаххыт дии. Биһиэхэ оннук гынаммыт бэйэбит эрэ иһэн туһанан бараммыт сылдьыбаппыт. Бэйэбит результаппытын ыламмыт, результаппытын кэпсээммит, онон улахан команда оҥоробут, онно миссиябыт оттон үчүгэй наһаа үчүгэй дии, дьоҥҥо көмөлөһөөрүн диэн. Мин буоллаҕына бэйэм урут быраас буолуохпун баҕарар этим. Бу манна киирэммин бу ол миссиябын толоро сылдьабын диэххэ сөп. Онон чэ барыгытыгар махтал, сохраняйдыам. Оннуттан үчүгэй баайдык.